de una flor de lis, y así fue como nuestro amor fuera. Yo muerto a la belleza fría de María, y de la vida se secó y murió donde pisaba María, mi Margarita nació. Mi jardín de la vida se secó y murió donde pisaba María, mi Margarita nació. A ti. Aquí queda un día ahí para guitarrear un poco, ¿no? Bueno, yo durante un tiempo, yo nací aquí en Coruña y curré toda mi vida así normal, con curros normales como todos vosotros, de todo tipo, desde hostelería, de todo. Luego estudié, curré de lo que estudié, y luego me fui a vivir a Canarias y descubrí la vida contemplativa, que mola un montón. Porque vivir en una isla en la que no se gasta nada por vivir, y entonces dices, hombre, pues no tengo que trabajar tanto, y entonces pues tienes tiempo libre para tocar la guitarra, para empezar a pintar, y la vida así te sorprende, ¿no? Y entonces enseguida eché mano de lo que son los mercadillos, porque los mercadillos funcionan mucho, en verano, en no sé qué, te vas de mercadillo y te haces un dinerito para... Y encontré una canción que me gustaba mucho, de Ojos de Brujo, que habla un poco, describe un poco esa situación de cuando estás viviendo al día y de cuando vas parando por el camino. Estoy viviendo en furgoneta con la nena y esta canción para mí pues habla mucho de esa vida, ¿no? Y el estribillo es así como un mantra un poco, porque dice pasa, pasa, tristeza pase, y pasó. Pasó, venía un poli para aquí y pasó. Pasa, pasa, tristeza pasa es el estribillo. Os lo podéis aprender, pero es como un mantra. Y cuando lo decimos, la tristeza pasa y llega la alegría. Ahí queda. Y agüita cristalina y es lo que quiero. Fuente de alhambra mora. Sin concesiones, esos indigentes de mil amores, de arena fina de cobre dorado, en la mañana enamorado, de las pasiones, somos muertas de caliente de mil canciones, corazones llenos, bolsillos vacíos, solo de rumba y fuego, sultana de mercadillo.
¿Hay algún purista en la sala? Por favor, que abandone el local. Bueno, vamos a tocar una cosa que pretende ser un tanguillo de Cádiz, pero no lo es. Por eso digo, si hay algún purista, de mí lo puede salir. Me cuesta para seguir. Y este es un tanguillo de Cádiz. El tanguillo de Cádiz tiene como una misma estructura y se le ponen mogollón de letras diferentes. Lo habréis escuchado de un montón de cosas, os va a sonar seguramente la melodía. Pero este en concreto a mí me gustó porque habla de V. ¿Os acordáis la serie V? Los visitantes. Bueno, pues yo la escuché una vez de pequeña y hubo ahí como un antes y un después en mi vida, entonces me la aprendí de pe a pa y ahora no paro de tocarla. Bueno, si alguien no vio la serie os acordáis, ¿no? Lagartos, ta. Si alguien no la vio se va a poner así enseguida. Donovan, Diana, los ratones, ¿os acordáis? Era la resistencia. Era malino. ¿O no? ¿Cómo podría imaginarme que una señora estando de parto en medio de una criatura iba a salir un lagarto? Casi me da un jamacuco de la impresión que me dio, y yo pa' colmo de males había cenado y sentí en la barriga mucha fatiga y mareo, y me fui como un rayo al materno. No fue una mala noche, que fueron dos, pero ¿cómo es posible una jefa tan mona y que tenga ese bicho cuerpo de persona? No extraña que sea tía y cantona, y en lugar de lata sea una lagartona. En vista de lo que he visto, te juro que a mi cuñado tendré que despellejarlo como si fuera un lenguado, que yo vea lo que hay por dentro, no vaya a ser un visitante. No quiero complicaciones, ni más follones, ni malos ratos, que yo voy a coger ratones, que me perdonen, ya tengo un gato de mí. Que yo voy a coger ratones, que me perdonen, ya tengo un gato. ¡Qué espanto! Cielo santo, que te vengan haciendo el reparto y cuando le pagas te fijas la mano y descubres que es un lagarto el que trae la bombona putana. Pa' colmo, lo que comen, toda base de arañas y ratones. ¿Qué hace falta ese guarro y cochino? Esta gente no se va a enterar, ay, de lo bueno que está un langostino. Y pa' acabar, oye, esta invasión, hay unos polvos colorados que es cuestión de echarle polvo y acaban de pellejar. Que las lagartas tengan cuidado y no olviden esta advertencia, que en cuestión de echarle polvo, ay, somos una potencia con el
sé. Tú sabrás. De la vera. Tú sabrás. De la vera, claro. Tú sabrás, vamos a irnos para Cuba, muchachos. ¿No? Sí. O Miami. Bueno, en este caso más Miami que Cuba, pero bueno. Miami. Porque es Gloria Estefan. Por lo tanto, vámonos para Miami. Ayer encontré la flor que tú me diste, imagen del amor que me ofreciste, aún guarda fiel el aroma que te acoplé. Ayer encontré la flor que tú me diste, aún guardo aquella carta que me escribiste, rojo pasional tenía una marca, tu firma junto al clave me puso triste, aún guardo aquella carta que me escribiste. Regresa por favor, que la vida es muy corta, salgamos de la duda y el rencor.
lado vivirán y te hablarán como cuando estás conmigo, y hasta creerás que te dirán te quiero. Pero si un atardecer las gardenias de tu amor se mueren, y es porque han adivinado que tu amor se ha terminado, porque existe otro querer. Y es porque han adivinado que tu amor se ha terminado, porque existe otro querer. Bueno, yo es que soy un poco repetitiva porque me gusta mucho el canca. ¿Alguien de aquí no conoce al canca? ¿O alguien de aquí conoce el canca? Canca, un pibe de Málaga de ahora que está arrasando por todo el mundo mundial, pero tiene unas letras ahí. ¿Tú conoces al canca? ¿Tú no? Bueno, pues qué honor para mí presentarte al canca, ¿eh? Porque yo cuando lo escuché por primera vez las letras, sobre todo dije, wow. No, volar no. No, esta es una de las primeras que toqué del canca. Me gusta mucho. Porque, no. Me gusta ser positiva en la vida y poner la atención, ¿no? Poner la atención en lo que me gusta, porque así parece que hay más, ¿no? Se reproduce. Si pongo la atención en lo que no me gusta, me viene eso, así, tú. Entonces vamos a poner la atención en lo que a mí personalmente me gusta. Qué bello es vivir, a mí me gusta cada cosa que la vida nos ofrece, el placer me reconforta y el dolor me fortalece, disfruto cada segundo que viene, o lo intento. Cuando ya me fui, más disfruto lo que viene. Y cómo me gusta recrearme disfrutando de cualquier soplo de aire. Y
ya fumado. Qué bello es vivir, qué lindo es amar. Yo te quiero a ti, tú me quieres más. Qué bello es vivir, qué lindo es amar. Yo te quiero a ti, tú me quieres más. Ya canta, la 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 rey, caca que a bailar, muévelo pa' allí, muévelo pa' allá, aplaudir a los malos, milagro, alegría, por Dios mío mismo te aguanto. Dice Mr. White. Lira, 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 la la le, la le, la la, viva y bravo, alegría, ilusión, qué bonito es vivir si se toca en la casa, estáis deseando tocar para echaros de aplaudir. ¡Ole! Muchas gracias. Bueno, el canca, quien no lo conozca... Oye, Lore, voy a hacer una cosa. Me gustó. ¿Te gustó, verdad? Es que es un crack. Es un crack. También tengo que decir... ¿Me haces publicidad? No, porque me mola mogollón. También tengo que decir que he venido sin flores, entonces Lore me la voy a comprar, porque ahora la vi ahí y dije, la flower, lo que no sé es cómo se me va a sujetar. A ver. Ahí. Ahí va. Vámonos a una... No, bonito. Ah, no, ya sé cuál. No, tendría que repensar. Es que no está grabando. La vista de la compra. Como no lo está grabando, voy a aprovechar para decir que no me la sé. A mí se me está viendo la... Yo creo que esta la vais a conocer todo. Aunque no sepáis la letra, vais a decir, sí, yo quiero ser como tú. Yo soy el rey del yasaco, que más morir del sueño. Salto yo, no he de subir, y eso me hace sufrir. Yo quiero ser hombre como tú, y en la ciudad gozar. No, me va a aburrir ser tan mono, me va a aburrir. Ya tú y tú, quiero ser como tú, cantar como tú, citar como tú a tu salud. Dímelo a mí, si hay fuego aquí, me lo traerías tú. Y a mí no me calla el móvil, un rato decimos yo, y dame el rojo fuego para ser como tú.
querer.